Khulumkha, Tripura 24 Ghonta News Channel ni mangpili o ang tongo Roton Debbarma. Phainai 27 tarik November o Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa birat Tiprasa thansani panda khlaijaknani thangwi tongo Bubagra Hall ni aguli o. Phiya, lai thangnai 7 tarik November o a panda khlaijaknani kok tongmani. Haste haphang bai a salo jora rijakyani bagwi aphuru o o panda khlaijagwi manlailiya. Tei phainai 27 tarikni salo o Tiprasa thansani pandao phai manjaknani bagwi kobokha YTF ni ojoma borom gwnang Suraj Debbarma. Jotono phung kaham. Ang kisisa jorani bisingtwi kaisa live bo haino hai tini ma phaikha. Puilano ang ani joto Facebook ni ani bayap kiching song, ani kha kaham, ani well wishers tei joto chobani takhuk tei bukhuk songno ani chobani chibai yapharwi tini kisisa live video. Phainai bwskang 27 November, chini Astobal thwngnokla Aguli khoro kaisa kotorma Tiprasani lukuthum panda wngnani thangwi tongo. Ani o lukuthum pandao chwng jotono khoroksa tei khoroksa Tiprasa wngwi chwng o chobao ongkhornani nangnai. Tamni hinba o choba kunu ekta party colour ni ya, mo choba kunu khoroksa individual ni ya, mo choba, mo joto Tiprasani choba. O chobao phainani bagwi para para, kami kami amchaio chini joto kha kaham takhuk tei bukhuk song norok jotono phai manani bagwi ba phai manjaknani bagwi norokno ang kobongmung rohorjago. Tei chwng tamni bai tini o choba khainani nang? Chwng tangwi tini o chobao chwng importance rwnani nang? Abo chwng sinani nangnai, saimanani nangnai. Tangwi hindi, chwng chobao judino phainani hwnkhe chini chobao chwng saimanani nango. Chwng jotono sio, chini Tripura hasteo Tiprasani kwbangma jwngjal birman wngwi tongmani twi. Aboni bagwi i je 27 November, omo chini bagwi belai kheno historical chini gathering wngnani thangwi tongo. Tripura o for the first time ever Tiprasa wngwi gathering omono kotor khe nukjaknai ang kha khaio hai se. Tamni hindi o 27 November mo kaisa chini laibuma o swijagwi thangnai je Tiprasa rok nijini manthai, nijini odhikar, nijini land rights, nijini survival ni bagwi bwswk jora twi chwng dedicated tong hwnwi chwng sak sak proof khainani chini a jora a din hai se tino. Chini kwbangma North East ni leaders rok phai tongo, chini bubagra tongo, borok chwngno omo hai kok kaham kaham kwchak thini o. Chwng tumungno o kok rokno chwng chini khao chongwi yachagwi naimani ya hwnkha hwnkhe mo chini bagwi omo hai din yakhe omo hai sal chwng tai kiphilwi da mano maya abo chwng khub chini bagwi belaino kwpal hamya hinwi se ma uansuk hai se. Karon o sal, mo sal kotorni sal, Tiprasarokni sal, aphano chwng rwkjaknai, chwng bwskango chini chobao tamni bagwi chwng aswk important rwui chwng choba khainani nang, abo chwng bwskango nukjaknani thangwi tongo. So aboni bagwi ang koinai chini joto chobani kha kaham takhuk tei bukhuk song norok jotono phaiwi o chobao pal baksa khai yak kaisa yapri thansa khaiwi thansani bisingtwi nwngbo khoroksa Tiprasa wngwi tongkha hwnkhe nwng jesa party phano khai tongdi, Nwng BJP phan khaidi, CPM phan khaidi, Congress phan khaidi, Trinamool phan khaidi, IPFT phan khaidi, phiyaba a dino kuno ekta party ni flag ni twi chwng aphuru khaiglak, aphuru chwng joto Tiprasa thansa ni bisingtwi, Tiprasa kaisa ni bisingtwi, Tiprasa ni manthai ni bagwi, Tiprasa ni jwngjal ni bagwi chwng aphuru jotono bwskangni o je 27 November o chini kaisa kotor lukuthum panda, Tiprasa ni lukuthum panda wngnani thangwi tongma jagao norok jotono, jotono phaiwi o jagao participate khainani bagwi norokno ang kha bai khuk bai kobongmung rohorjago. Si naidi, chwng jorao sob somoino chwng gari barani rang puisa no uansuk laiwi chwng abono uansugwi tongkha hwnkhe chwng chini dopha buphuru komorwi thangno chwng abo siglak. Chwng sio, tabukni i jora, mai ranani jora, mai naknani jora, satung kaham tongsini jotono mairok phwranwi nanani jora. Phiyaba a salsa 27 November o bebakno chwng yakar laiwi, chwng kubui kubuino o hani bwsa Tiprasa chini dukhu kosto je wngwi tongmani aswk bisi, chwng a dinono chwng kok chabwi salainai. Chini Tiprasani jwngjal tamo wngwi tongkha? Chwng o jagao chini hao tongtwtwi chwng tabuk bo situation yakhe bo poristiti o tongwi tong. Chwng bebakno salainai hinwi norokno ang aphuru jotono kebo karjakya khe koroyawi jotono phailaijadi, para amchai, kami amchai joto o je khwnai tongyarokno norok jotono koktum yakheba koktwma rohorwi salaimani bisingtwi jotono phaiwi chini Astobal thwng nokhla Aguli khoro chini lukuthum panda phai manjakmani bagwi ani kha bai khuk bai norokno kobongmung rohorwi aswkno ang kwcharnani muchungo. Chini o historical gathering obo kebo khoroksani individual ni hamnani bagwi ya, kebo khoroksa tei khoroksano chwng yak baksa khe chubalai joto chini je Tipra hasteni Tiprasarokno chwng bahai khe kaisa permanent solution rwui chini Tiprasani solution ni kok salainani bagwi norokno kok kwcharwi tini ani o live video jotono aswkno, jotono hambai. Tiprasa ayuk lokthwng, bwskangni chini choba success wngthwng hwnwi ani kwcharmung norok jotono hambai, khulumbaikha.